Annarè, ma pecché nun puo' capì ca nun pozzo rinuncià 'o Napule? Pecché? Pecché voglio bene 'a squadra e 'a città. Te prego, cerca d' 'o capì, Annarè. Io te vulesse fa cuntenta, ma ch'aggia fa? Nun ce riesco, 'o Napule è troppi cose pe me. E a me me vuò bene? Niente 'e meno, tu si 'a vita mia, ma rinuncià 'o Napule? No, io te voglio bene, t' 'o giuro. Però 'o Napule nun ce rinuncia. Ma tu pienze sulo 'o Napule. E allora? Me stai trascuranno. Ma nun dicere palle. Si pensasse a me comme pienze 'o Napule. Eh ghià, eh, dint' a stu core. Ce stai tu, ma primma 'e te ce steva 'o Napule e ce starrà pe sempe. Ma nun capisce allora? Annarè, ma nun te preoccupà, stai tranquilla, viene 'a ccà, sienteme buono, tu e 'o Napule site duje ammore diverse, si me dai nu vaso, uà Annarè, ma si segno 'o Napule, è n'ata cosa. No, io nun voglio essere n'ata cosa. Ma che vulisse, ca nun m'avesse 'a verè cchiù 'e partite? Ja vulè bene solo a me. Aiuto! Ma chi è? È nu juventino. Annarè, ma fusse juventino pure tu? Ma no! 'E vote te lascio sola. Ma te voglio bene. Ma quando joca 'o Napule m'hê 'a lascià stà. M'aggia verè 'a partita 'ngrazia 'e Dio. E pure tu ja tifà p' 'o Napule cu me. Ma me vuò bene cchiù assaje d' 'o Napule? E che t'aggia dicere? Te voglio bene comme 'o Napule. Pur'io, t' 'o giuro. Vabbuò, ma mo jamme, sta accummincianno 'a partita. Forza Napoli! Questo video è una produzione di Napoli è sempre bella, pagina Facebook, canale YouTube. Il video non è scaricabile, non è pubblicabile.